Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mathew Malong Bill. Batang berita, pengawa ngaga palan opis perintah Sarawak pelilih Lundu deka nyungkak kualiti servis orang gawa perintah berenggat pelilih ungkup semua komuniti ke diau besemak. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, pengawa ngaga begunan baru nya chukup beguna laban seriris enggau pemansang ke digaga ba pelilih Lundu. Saya mengucap tahniah dan syabas kepada pihak perkhidmatan awam. Lebih-lebih lagi sidak di situ yang telah kerja kuat untuk sama-sama membangunkan pusat pentadbiran kita yang baru. Kita tahu Lundu berkembang. Dan juga pejabat daerah kalau tak silap saya numpang di dekat bangunan apa nama dek macam Dewan Suara Debah ya. Jadi sebab ya saya dah berondeng Lundu untuk berkembang menjadi pusat yang agak strategik dalam pembangunan ekonomi Sarawak, khususnya dalam sektor pelancongan, maka kita harus mempunyai pejabat kerajaan yang cantik dan baik dari sudut strukturnya. Iya madah munyi nya maya pengawa nasih tanah Palan Opis Perintah Sarawak Pelilih Lundu kemari. Premier Sarawak madah begunan nya deka endur semua opis perintah begulai gawa lalu sida deka gawa ba endur ke lantang. Berebak enggau nya pemangku Sekretari Perintah Sarawak Datuk Seri Muhammad Abu Bakar Marzuki bejaku iya madah begunan nya ila deka nyadi palan sangkai enggau meri servis ngagai mensia mayuh. Bangunan pentadbiran yang akan kita pindahkan hari ini akan menjadi satu lagi bentuk branding yang telah dibuat oleh pihak kita, di mana kita selain menggelarkannya sebagai pejabat daerah, kita akan menggelarkannya sebagai pejabat pentadbiran, kompleks pentadbiran, di mana ianya akan dibuat dengan satu pendekatan integrated. Kalau boleh bukan hanya menempatkan pejabat-pejabat jabatan kerajaan negeri tetapi juga federal. Office juga akan ditempatkan sama, terutama sekali agensi-agensi yang strategik seperti Jabatan Kebajikan, dan sebagainya, supaya rakyat akan dapat mendapat perkhidmatan melalui one stop center. Maknanya rakyat tidak payah lagi nak pergi ke sana, pergi ke sini dan sebagainya. Apa-apa perkhidmatan yang nak diminta oleh rakyat kita, kita pergi ke sikit tempat saja. Nangkan ke nya ba aum pemberita ke diatur pengudah bejadi ke pengawa nasih tanah, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah Sarawak deka nempat kerjasama enggau menua Indonesia ngintu tanah paya bakau ke bisi ba Pulau Borneo. Iya madah diri udah berandau enggau Konsulat Jeneral Indonesia bekaul enggau pengawa ngintu sitak tanah paya bakau enggau pengawa naruh karbon. Keduanya ialah kawasan ini ada mempunyai Ramsar, iaitu di hadapan Sematan, Sempadi. Ia adalah daripada kawasan Pantai Damai, iaitu daripada Sungai Telaga Air dan juga Salak River, ia terus ke kawasan ini. Jadi ini adalah satu kawasan ekosistem mangrove yang harus kita pertahankan di bawah Ramsar, dan ini akan mempunyai message yang clear to the world that we are conserving our environment. At the same time, mangrove ini adalah satu usaha kita untuk membuat kajian bukan saja dari sudut karbonnya, tetapi kegunaan yang dikeluarkan di mangrove termasuklah apung. Ku iya Premier Sarawak madah Sarawak udah numbuh ke Kaunsil Pemansang Apung enggau Mulung dikena ngintu tanah paya bakau ba kandang tebing pantai ba negeri tu. Ini akan mengawal dan menguruskan kawasan mangrove kita di kawasan pesisir yang di mana dia punya potential revenue. One is on the product in the mangrove area, second is the carbon storage. Ini akan memberikan pulangan yang besar kepada dana kita dan at the same time conservation effort dari sudut kawasan pesisir dan mangrove kita dari Kuching sampai ke Lawas. Berita udah tu, Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS di baruh iring Premier Sarawak udah mayuh mantu komuniti ke tebunsa ketegal pandemik COVID-19. Kenu ku Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan, kelimpah bantu ari perintah, Opis Menteri Pengeraja Asal enggau Pemansang Nengeri, Mudn, enggau Opis Menteri Dagang Antarabansa, Industri enggau Pemeranak Puku, Mintred, mega bisi mantu komuniti. Dan kita juga terlibat bagaimana untuk membantu masyarakat kita. Bagaimana untuk melaksanakan program-program bantuan ini. Misalnya untuk membantu mereka yang terjejas dari segi perusahaan kecil dan sederhana mereka. Melalui berbagai jabatan dan agensi. Iya madah munyi nya ba pengerami makai Hari Raya Aidilfitri enggau Gawai diatur Mudn enggau Mintred ba Hotel Raya Convention Centre Kuching kemari. Datuk Amar Awang Tengah mega ngarapka kerejasama ke udah ditanggam antara dua opis menteri nya deka terus rat ngambika bela besaup ngemansangka negeri tu enggau ngangkatka pengelantang pengidup rayat. Kita bersyukur bahawa negeri kita ini stabil. Negeri kita ini aman damai. Di mana aspek keselamatan kita terjamin. Walaupun masyarakat kita adalah terdiri daripada berbagai kaum, pegangan agama berbeza-beza. Pengerami makai Hari Raya Aidilfitri enggau Gawai nya dirichahka enggau pengawa mandangka tanda pengelalu pengabang, beperindang enggau live band sereta karaoke ari raban Mudn enggau Mintred. Nampung isi berita, pengawa ngagai Jalai Raya Pan Borneo naka tu mujur taja bisi napi sekeda pemar ke patut diputarka Opis Kereja Raya JKR Sarawak sereta raban kontraktor. Kenu ku Menteri Kanan Kereja Raya Datuk Seri Fadillah Yusof, ke bendar bisi pakej projek udah tembu lalu bisi mega deka tembu ujung taun tu kelimpah kedua disadang tembu April 2023. Tapi dengan komitmen daripada pasukan JKR Sarawak dan juga WPC, saya berkeyakinan khususnya beberapa program ataupun beberapa pakej boleh disiapkan dalam penghujung tahun ini. Jadi kalau kita dapat siapkan sekurang-kurangnya 80% projek, keseluruhan projek Pan Borneo ini dalam penghujung tahun ini, sudah pasti ianya akan memberi kelegaan kepada para pengguna. Iya madah munyi nya ba aum pemberita pejalai FT Roadpedia Sarawak ba Padan Bilun Bintulu Hari Lima. Ku Datuk Seri Fadillah, antara pemar ke ditapi kontraktor iya nya enda chukup batu kuari, rega diesel niki enggau suntuk orang gawa ari menua luar. Pejalai FT Roadpedia Sarawak diatu udah nujah Sibu ke Bintulu mansa pakej kereja tujuh ari Simpang Bintangor ke Jematan Sungai Kuak pemanjai 75.97 kilometer, pakej kereja lapan ari Jematan Sungai Kuak ke Jematan Sungai Arip pemanjai 63.67 kilometer enggau pakej kereja semilan ari Jematan Sungai Arip ke Simpang Padang Bilun Bintulu pemanjai 64.53 kilometer. Berebak enggau nya Dato Sri Fadillah mega madah, raban sida benung matau sukut pengelikun ba sepemanjai Jalai Raya Pan Borneo ngambika meri pengelantang ngagai semua pengguna jalai raya. Ada teguran juga daripada rakan-rakan kita, wakil-wakil rakyat dan pemimpin setempat, iaitu Traffic Management Program, tanda arah, tanda amaran dan juga lampu khususnya reflectors pada waktu malam tidak begitu jelas. Itu perlu dipertingkatkan untuk memastikan bahawa orang ramai tahu di mana ada persimpangan ataupun adanya diversion, cukup tanda amaran ataupun lighting yang boleh memberi amaran awal kepada orang supaya tidak mendedahkan bahaya kepada pengguna jalan raya. Udah nya di Dun Tarat, Program Ziarah Ukas Komuniti Ngabang Gawai 2022 diatur Unit Komunikasyen enggau Pemadah Sarawak begulai enggau Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Kampung Sungai Bari udah diatur enggau mujur kena Hari Lima. Program tu diisi enggau bemacham aktiviti baka beripai nirika ranyai, ngaga penganan jala enggau nyumai begulai enggau peranak menua nya sebedau pengerami muak ke malam. Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Penau Sarawak Datuk Roland Sagah Wee Inn madah, adat ngabang patut dipajak dikena nanggam pemanah kaul enggau pangan diri. Hari tu program ukas bebendar iya. Kitai ka meda nama utai ti dibai sida nya. Tang aku sekali agi ke meri besai terima kasih ngagai tuai rumah enggau bala kita ba Sungai Bari laban udah sanggup jemput kami untuk ngabang ga ditu. Aku bisi meda ranyai iya ga. Mayuh utai ti manah-manah dia. Bisi kong iya ga. Haa mayuh macham dia lah. Nyadi lagi kitai sama-sama haa ngeramika diri. Belum lah udah dua taun nadai rami neh tuai rumah. Haa walaupun lagu iya enda keluar lagi kitai enda nemu nama lagu iya. Haa nama suara iya. Jadi sekali agi. Saya terima kasih enggau selamat gawai. Oohaa! Udah nya muak ke malam, Datuk Roland Sagah bisi bejadika kelai nyuaka kutak ngabang Gawai Ukas ke ngundan penganan jala ungkup bala pengabang. Iya begulai enggau tuai komuniti KK bejadika pengawa ngetas ranyai enggau ngilih bidai nyadi kelai nutup pengerami Gawai Dayak ba Kampung Sungai Bari taun tu. Berebak enggau nya, KK Sungai Bari Ambrose Budet Jabu meri terima kasih laban genturung pendiau sida udah dipilih endur ngatur program ziarah ukas nya. Di Miri, Sapit Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak Datuk Sebastian Ting Chiew Yew udah ngagihka belanja RM100,000 nengah Projek Transformasyen Menua Pesisir RTP Dun Piasau dikena ngemanah begunan Serakup Besai Raban Orang Indu Sarawak PPWS Miri. Sebedau tu pagar lama rusak ngujungka penyadi kes churi sereta sekeda barang bisi lenyau baka injin jait, peti ais enggau ke bukai. One is the pagar as you can see ha because break in lah ha they come in and take away things lah so that's number one number two ah the door ah outside lah ha the gate itself and number three the awning lah ha to see whether this 100,000 lah. Iya madah munyi nya maya pejalai ngabas taba begunan PPWS Miri Hari Empat. Ku Adong Piasau nya mega, projek RTP tu dipelaba deka berengkah bulan Ogos tu ila pengudah pengawa chabut undi projek diatur ba Opis Residen Bagi Menua Miri. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Mathew Malombil. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS Channel di YouTube.